Hey guys, today we will learn most common English vocabulary starting with letter P. These words can use to improve your English. You can use these words in your day-to-day conversation, daily life such as office, school, college, etc. If you want to improve your English, please subscribe this channel and watch the video till the end. Vyavharik, pragmatic, pragmatic, प्रसिद्ध, prominent, prominent, उकसाना, provoke, provoke, शांत करना, pacify, pacify, गहराई से सोचना, ponder, ponder, असाधारण, prodigious, prodigious, कुशल या निपुण, proficient, proficient, रक्षा करना, protect, protect, प्रदान करना, provide, provide, उद्देश्य, purpose, purpose, लोकप्रिय, popular, popular, प्रगति करना, progress, progress, पूर्वानुमान लगाना, predict, predict, भाग लेना, participate, participate, प्राथमिकता देना, prioritize, prioritize, जुनूनी, passionate, passionate, समय का पाबंद, punctual, punctual, विनम्र, polite, polite, सिद्धांत, principle, principle, प्रदर्शन, performance, performance, अनुमति, permission, permission, सकारात्मक, positive, positive, संभावना, possibility, possibility, शक्तिशाली, powerful, powerful, अभ्यास, practice, practice, तैयार करना, prepare, prepare, प्रतिष्ठा, prestige, prestige, प्राथमिक, primary, primary, दिखावा करना, pretend, pretend, शुद्ध करना, purify, purify, उलझन में डालना, perplex, perplex, कीमती, precious, precious, पूर्णता, perfection, perfection, विशेष अधिकार, privilege, privilege, मुख्य, principal, principal, कीमत, price, price, दृष्टिकोण, perspective, perspective, पहेली, puzzle, puzzle, उत्पादक, productive, productive, समृद्धि, prosperity, prosperity, प्रशंसा करना, praise, praise. Hey guys, if you want to improve your English, subscribe my channel and don't forget to like the video and share the video. Bye bye.